Susur sungai menjadi salah satu andalan wisata Banjarmasin, karena wisatawan bisa mengunjungi beberapa destinasi wisata nang ada di kota Seribu Sungai ini. Beberapa kelotok pun menawarkan jasa untuk membawa wisatawan menikmati Sungai Martapura. Salah satunya kapal Pamaton Hills nang tambat di siring Jalan Sudirman atau di sekitar siring 0 kilometer Banjarmasin Tengah. Susur sungai menjadi salah satu andalan wisata Banjarmasin, karena wisatawan bisa mengunjungi beberapa destinasi wisata nang ada di kota Seribu Sungai ini. Beberapa kelotok pun menawarkan jasa untuk membawa wisatawan menikmati sepanjang Sungai Martapura. Salah satunya kapal Pamaton Hills, nang tambat di siring Jalan Sudirman atau di sekitar siring 0 kilometer Banjarmasin Tengah. Kapal Pamaton Hills nang bisa membawa sekitar 40 penumpang ini dikemas dengan ala warung nang menyediakan berbagai makanan khas Banjar. Kapal nang dilengkapi dengan meja wan kursi ini sangat mirip dengan kapal pesiar, sehingga membuat wisatawan bisa menikmati pemandangan wan menu nang disediakan. Pemilik kapal Pamaton Hills Muhammad Iqbal Habibi, wayah ditakuni Prima TV kamarian Kamis 6 September 2018 memadahakan, kapal nang baru dioperasikan 3 minggu nang lalu ini dibangun dengan anggaran sekitar 300 juta rupiah. Keinginannya untuk memiliki moda transportasi banyu ini hanya untuk memudahkan wan memanjakan wisatawan menyusuri Sungai Martapura. Bahkan kapal ini dilengkapi fasilitas tempat makan, toilet, hingga pelampung untuk menjaga keselamatan penumpang. Menurut Muhammad Iqbal Habibi, kapal wisata ini sengaja dingarani Pamaton Hills, nang mengambil ngaran salah satu bukit di Kabupaten Banjar, yaitu Bukit Pamaton. Muhammad Iqbal Habibi berharap kapal nang beroperasi saban hari dari pukul 9 hingga 20.00 WITA wan menyediakan soto Banjar, lontong, buras wan pundut nasi nang ini secepatnya mendapat izin bersandar di siring Sungai Martapura. Kapal Pamaton Hills ini, ujar Muhammad Iqbal Habibi, kada bermaksud menyaingi kelotok wisata nang sudah ada, tapi untuk meramaikan wisata susur sungai di Banjarmasin. Kalau makanan kita makanan khas Banjar, kayak buras, lontong, terus soto Banjar, nasi kuning. Untuk kapasitas penumpang. Kapal penumpang itu sekitar 40 orang sampai 50 orang. Itu atas bawah. Atas bawah ya. Oke. Untuk tadi berapa banyak biaya untuk transportasinya satu orang? Transportasi satu orang kita dari sini ke Kampung Hijau itu 10.000. 10.000. Kalau ke Lok Baintan 35.000 sudah PP, sama Pulau Kambang juga 35.000 sudah PP. Sudah PP. Oke. Iya. Apakah bisa terpikirkan seperti ini? Iya, sebetulnya saya lihat terinspirasi dari kapal-kapal kayak di luar negeri ya. Kayaknya kok bagus gitu, humanis ya, menyediakan tempat duduk untuk para wisatawan. Kita kan kalau kita lihat sendiri kan kalau misalnya kelotok-kelotok yang ada saat ini itu kayaknya kurang aman seperti itu karena para pengunjung lebih suka duduk di atas, terus kemudian juga lebih rendah seperti itu kan. Jadi takutkan kalau misalnya nggak hati-hati bisa tercebur seperti itu. Nah, saya sendiri terpikir untuk supaya gimana para wisatawan itu datang ke Banjarmasin menyusuri sungai itu enak gitu dalam perjalanan. Kapal Pamaton Hills nang sudah mulai dipesan wisatawan ini, selain ongkosnya murah hanya berkisar Rp10.000 hingga Rp35.000 per urang, wisatawan pun sudah bisa menyusuri Sungai Martapura dari Siring Sudirman hingga ke Kampung Hijau, bahkan sampai ke Pasar Terapung Muara Kuin wan Pulau Kembang. Selain itu, bubuhan wisatawan jua bisa berbelanja wan menikmati berbagai makanan khas Banjar nang disediakan di dalam kapal wisata nang ini.